Lafet gagauzça, o lafet, bir kerä sän gösterecäm, ani te görersin, te bu lafı bilersin, a te gagauzça te bilä. Nesoy genç ana-bobalar geçtilär öz dilini. Sän buldun bir maana, ani lafetmemää kendi dilindä. Te bu zala ne zamansaydı bütün dünnedän insan gelecek. Da gagauzları isteyeceklär üürenmää hem bilmää. Saygılı siiredicilerimiz, büün bulunêrız Beşalma küüyündä, muzeydä. İsteeriz sizi taa yakından tanıştırmaa Mariya Mercenkoylan, angısı büünkü gündä peetçi, yazıcı hem üüredici. Zaman hayır olsun. Hayır olsun. Pek sevineriz bulunmaa büün sizdä, saa olun, ani çaardınız. Da ilkin isteerim çeketmää adınızdan. Çünkü ilkin sorêrız insana adını, nesoy danışalım. Da istärdim sormaa, Mercenko neredän çeketti? Bän Mariya İvanovna Kapaklı. Üürediciydim çok vakıt. Da, ama yazmak, taa küçüktän yazardım, ama üzä çıkarmaa deyni sakınardım. Çünkü biz rus literaturasında büüdük. Da görünärdi o pek üüsek, da bän orayı da taa uzaktayım, da beenilecek mi, yakışacek mı bunnar hepsi. Da bän aldım bu takma adı Mercenko. Da ilk peetlerimi, annatmalarımı da çıkarttım bu adda. Onun annamı ne? Mercenko, o bir pek gözäl güz çiçää. Bizdä burada mercanka var, yakışarsa da İvan Nikolaeviç versin bizä, dedi, onnar ötecekler mercanka. Onnar mercanka mı? Rusça onnar ne? Gösterelim ve bizim var nicä gösterelim, var nicä gösterelim. Onnar rusça ne adları? Это хризантема. A, hrizantema mercanka. Da, da. Ya bakın, bän bilmärdim bu lafı. Da. Bu benizdä bizim mercankalar büün kızlar getirdilär muzeyä. Ama var onnar hertürlü. Nu, hrizantema, bilersiniz, onnar biyaz da var, sarı, herbir renktä var. Neçin bu ad, neçin bu çiçää çok beenerim? Ani hepsi çiçeklär açtıktan sora, yaz geçtiktän sora, güzün, açan bir erdä bir şey kalmêêr, eşillik taa azalêr, çekeder açmaa mercanka. O kadar gözäl, var kendi kokusu, kendi gözellii, da taa kar yaayınca, yaayêr üstünä kar da, ama o hep bir açêr. Burada simvolika da var, çünkü ani dayanıklı, dayanıklı, geç vakıt, açan kimseydä umut kalmêêr gözellää, o başlêêr kendi gözellii. Bir umut bizim halkımıza, sizin şiirleriniz. Ölä bir. Pek gözäl, pek gözäl bir maana gibi. Da, dooru. Siz hem dä üüredicisiniz, tabii ki. Üüredicilii nesoy annadınız, ani te, biz bileriz, ani üüredicilik o diil sadecä gittik, aldık zanaatı da yapêrız onu, ama o bir vergi Allahtan. Onu nesoy annadınız, ani sizdä var vergi? Biz ölä baktıynan, yok ne deyim, ani te bän taa küçüktän istärdim üüredici, ama diil. Bän pek beenärdim kimäsä neysä da açmaa bu dünnedä, annatmaa neysä. Nasaat vermää. Da tembihlemää beki bir şey için. Da sora pek büük kısmetimiz oldu, ani ilk okulda, ilk klaslarda gagauzça dediynän bizim üüredicimiz oldu Dmitriy Nikolaeviç Karaçoban. Bu adamnan yaşamanda buluştusaydın, o bir pek büük kısmet. Da o kimseyi brakmazdı ölä kendi başına. O hepsini görärdi, hepsini bilärdi harakterini. O kadar gözäl bizä annadardı herbir şey. Bän sanêrım, ani bu da oradan da var çeketmesi. Küçüklüünüzdän geldi sizä bu. Küçüklüümüzdän, taa ilk okullardan. Sora bir taa büüdüynän, belli ki başka üüredicilerim dä vardı, örnek vardı çok. Bizä diil kolay, zerä biz üürendik, üçüncü klasadan biz üürendik gagauz dilindä. Hepsi predmetleri, hepsi gagauzça. Hepsi, şkolaya çekettin, okula çekettin, hepsini üürenersin gagauzça. O kadar bir kısmetli vakıttı, zamandı bizdä. O kadar bir hepsini annêêrsın kendi dilindä, bir şey engel etmeer sana sölemää kendi fikirini. O zaman da bizimnän dä Dmitriy Nikolaeviç yoktu aramızda, ani üürenämesin, ne bizä vererlär. Çünkü o kendi dilindä. Biz o dildä düşüneriz, o dildä biri-birimizlän lafederiz dä pek kolay biz kapardık o bilgileri, ani bizä verärlär. Ay, büünkü gündä uşaklar, gençlär çoyu söleerlär, ani bizä gagauzça zor üürenmää ya da zor gagauzça iştä lafetmää, zerä etişmeer laf. Acaba sizä etişärdi mi laf? Ani üürenmää matematikayı, himiya, fizika, orada var laflar, angısını biz bilmeeriz. Sade o, kim bilmeer bizim dilimizi, o var nicä desin, ani bizim dilimizdä etişmeer laf. Biz büüdük o dillän. Analarımız başka dili bilmäzdi, bilärdilär çok derindän, çok siirek lafları gagauz dilindä dä hepsini onnar bizimnän lafedirdilär. Bizä geçti o dil. Da var herbir lafımız bizim. Biz bizim gagauz dilindä herbir işi var nicä yapalım, annadalım, düzelim. Ama ki bu, bän sanêrım, bir büük yannışlık oldu. Açan bizä 57-dä verdi alfavit, da biz çekettik üürenmää gagauz dilindä, da sora 61-dä onu kapadılar. Bizä deyni, bizi sakatladılar gibi. Bizä deyni bir büük tragediya oldu. Çünkü te, bak şindi sän girersin, bilersin sade gagauz dilini, sade lafedersin, herbir işi bilersin. Da kesän kes sana deer, lafet rus dilindä. Neredän sän lafedeceksin, sendä yok o dil. Da çok pek zor oldu bizim pokoleniye, bizim kuşaa, bizim akrannarımıza geçmää rus dilinä. Onu da lääzımdı yavaş-yavaş nasıl çevirip, da bölä kesän kes teklif ettilär Rossiyadan üüredicileri. Üüredicilär pek isläärdilär, insannar yalpak, bizimnän soba, şkolalarda sobalar yanardı, bilmäzdilär, nasıl yapsınnar, ani rus dilini bizä versinnär da. Nicä üüredäbilsin. Da. Angı yılda? Bu çekeder 62, 61-dän sora 62-dä bir taa bu yana dooru rus dilinä geçtik biz. Kim ani küçüktü, hemen çekedärdi okula, onnara pek taa kolaydı, ama bir taa kolaydı. Ama te o kişilär, ani biz ilkin çekettik, ilk bilgileri kablettik gagauz dilindä, onnara pek zor geldi. Hem dä canımız taa acıdı. Biz o dili dä, yabancı dil, biz onu kabledämärdik. Dili bilmää, dil onda lääzım çok okumaa, çok lafetmää. Bilmää dili lääzım, belli ki. Siz bölä bir iş geçirdik. Da. Ama genä dä istediniz gagauz dilindä üüredici olmaa, ani gagauz dilini ilerletmää. Bän küçük klaslarda çok vakıt işledim. Açan 86-yadan bizdä yoktu dilimiz. Sora kendinin içindä kaçındılar şkolalara koymaa o dili deyni, gagauz dilimizi deyni. Da o, bän 71-dän 86-yadan küçük klaslarda üürettim onnarı. Rus dilini, kaldı peduçilişçe, kaldı peduçilişçe, pek, orada belki. Nicä etiştirärdiniz hem üüredicilik yapmaa, hem dä yazmaa kiyat, yazmaa peet? Bän açan te ölä düşünerim, bu yazmak, o diil ölä bir iş, ani te bän büün lääzım etiştireyim bu işi yapmaa, onu hem dä taa naşsa da yazmaa. O olmaz, o olêr paralel geler bizä. Hem işleersin, hem dä işleersin, ama neredänsä dä geler sana fikir, laflar, görmüşsün bir nesä seni çok dürtmüş, sän onu bölä dä yazalım yanında, da ilk fikircii, birkaç laf yazêrsın. Sora o yavaş-yavaş, yavaş-yavaş olêr, döner bölä bir işä. Onda yok o, ani o yok nicä olsun, kimdä nicä. Ama bendä te, ani büün bän oturacam da bu şiiri yazacam. Olmaz ölä. O çok vakıtta o sana toplanêr duyguların, sän onu çok görersin, siiredersin, dürter seni da sora herbir yazdıklarınızı topladıynan çıkêr bir gözäl iş. Aslı mı, ani peetçilär hem dä yazıcılar bir şey yaratmaa deyni lääzım çeksinnär aar kahırlar, zor vakıtlar, da o zor vakıtlardan çıksın bir gözäl bir şey? Ölä bän dä sıydı gözümä ilişti bölä bir fikir, ani belli ki tok karnına, kaba yatakta yatarkan apatta, neredän sıydı yukarıdan sana bir şeylär gelmeyecek. Sän lääzım olasın, diil ani kär o kadar da tek kimsä, belli ki Zeet dä lääzım, ama sän olasın yaşamanın dalgasında olasın. Yaşayasın, insannan lafedäsin, kırlara çıkasın, göräsin, siiredäsin, başka işlär. Te açan sän yaşamanın koyu erindäysin, te ozaman geler sana mihlan, biz gagauz dilindä deeriz. Da. Ozaman var nicä sade gelsin ölä. Kimä nicä olmalı. Genä dä hepsinin kendi yolu deyecez. Var mı nicä demää ozaman, ani peetçilär, onnar bir prorok gibi? Ani onnar yazıcılar, peetçilär, ani onnar gösterer, ne olacek, bir şey görerlär ilerisini, göstererlär insana. Belli ki, herbir yaradıcı da, nicä söleyim, kendi uurunu biler, kendi yaşaması var. Onuştan bän sanêrım, ani pek talantlı, pek bu yaradıcılık uurunda, ani unudup kendini, bütün dünneyi unudup o yaradêr. Te sanêrım, ani prorok gibi onnar var, onnarın arasından çıkêr, ani büük proroklar, te nicä bizdä Puşkin. Bizdä gagauzlarda bän sayêrım, ani büük prorok o dedi Karaçoban, neçin deyni. Baksanız, hiçbir erdä bir şeylär yok. 60-ıncı yıllarda kapadılar şkolalarımızı da geçtik rus dilinä. Gider başka türlü yaşamak. Ani sän gagauzsun, ani senin var adetlerin, tarihin unudulêr. Ani hepsi bir erä toplanıp da bir yoldan savaşêrlar götürmää herbir milleti. Hatta onda ozaman bir korku gibi mi peydalandı, ne, ani halkı var nicä kaybetsin, az sayıda, diil küçük, ama az sayıda halkı kayba gider. Da te ozaman o başladı yazmaa birazçık tayları da, ama kultura uurunda, tarih uurunda muzeyi toplamaa başladı. Açan te bu rus üüredicileri geldi, o vakıt mı o başladı toplamaa bu muzeyi? Bu da ölä olêr, neçin muzey açıldı 66-ncı yılda. Şkolalar geçti, bir 4 yıldan sora o çeketti muzeyi toplamaa. Hem dä onda halizdän, ani o te gelecää için çok annadardı. Te göreceniz, ani bizdä tiblä, tiblä olacek. Bizim dä halk sayıda. Sakınmayınız, bizim dä halk olacek sayıda. O, te bu muzeyi proekt yaptıynan, te bu salonda, ani biz oturêrız şindi, taa herersi duvarlar sade kaldırılmıştılar, o oturduynan demişti ölä, ani te bu zala nezamansaydı bütün dünnedän insan gelecek. Da gagauzları isteyeceklär üürenmää hem bilmää. Halizdän olmuş te bu prorok. Da deer, Beşalmanın merkezindä türlü rubalarlan, türlü erlerdän, türlü benizdä üzleri gezecek insan. Te bu prorok, halizdän prorok, ani Acaba nasıl görebilmiş bunu hepsini? Neçin deyni yanardı canı onun halkı için derindän. Kendindän atılıp, te birkaç peetçä istärseniz okuyayım mı onun için? Da, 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 o benim üüredicimdi dä. Da o Bu peetlär sizin? Bu peetlär kendi peetimi, benim Aydınnadan bu peetin adı. Bu Dmitriy Karaçobana sakınmaklan. Bän için bilmäzdim, etecek mi bendä kuvvet hem talant bu büük adam için yazmaa. Onuştan sakınmaklan, sakınma, bilersiniz, saygıylan, sevgiylän hem acımaklan. Acımak, açan o gitti, acıttı bizi pek. Dünnedä bir halk, bir bölük insan dilsiz kalardı, dinsiz hem soysuz. Yol yıldızı düşmüş gibi çoktan, karannıktaydı, uursuz hem yolsuz. Göktän uurdaydı umut, kurtulmak. İnecek mi, nezaman, kimin başına? Te o seçildi, ondan urdular. O sal bir diz çöktü, verdi başına, milletinä, topraana, halkına, atılıp kendindän hep izmettä. Tikenni yolda uzak aydınnaa o feneri tutardı ilerdä. Sünmäz alıvda alef daadardı lafları, dinmäz yalınnan yanardı canı. Geçirärdi bezä sancıları, elindä mızga kolardı canını. Ama hep azdı büük paa aydınnaa, ona örnek ozaman oldu pelikan. Çok yaralara zordu dayanmaa, makar aradaydı o bir pelivan. Kıvrıldı açan büük acıdan, ozaman sancı geçti üreklerä, tutuştu cannar keskin nurdan, o çaktı ölä bitki kerä. Yol olêr belli, açılêr karannık, nicä saalıında onda hep insan, topraa da çeker nicä acılık. Of, aydınnadan kalksan, kalksan. Gözäl. Onun, bölä bu adamı bän bu dünnedä kablettim, nicä dediniz, halis prorok gibiydi, nicä bir filosof, bizim gagauzlarda bir büük talant, o gagauz halkının. Da bu şiirdä halizdän gözäl onu annadêrsınız. Onun için var tam şiirlär. Bän, onun için var benim annatmamda. Annatmamda var. Nasıl? Orada Kucaklan güneş daadan. O burada. Aha. Kucaklan güneş daadan. Ani o daadardı, çok aydınnadardı sizi. Te o kendi tölä te geçirseydin onunnan laf etmedän demeyecän, ani o kadar, ama o çekettiynän laf etmää, o sansın bir şılardı, bir şavk şılardı ondan. Onunnan buluştuktan sora kimsey onu yoktu nicä unutsun, o soy bir adam. Ne sizä olmuş, ani siz etiştirdiniz o adamı? Da, kısmetim var, var. İş açan dünnedä bölä bir kişi taa küçüklüündän buluşêrsın. Sizin kaç kediniz var? Peetlärlän var? Benim dä peetlärlän, bu peetlär hem proza. Bu, yani, baht nazı, baht. Baht. Baht o ne? Bän sizdä çok, şindi şiiri dä okudunuz, söleyim doorudan, çok lafları annamadım. Bän düşünerim, ani bu lafları kullanardı analar hepsi dä, düşünerim bir yapmaa bir sözlük kendi kiyatlarından. Bän çok laflar, hem büük sözlüümüzü, ani bän sayêrım, ani halizdän sözlük, nicä onu yapmışlar, o Arkadiy Gaydarçının sözlüü. Onda var çok laflar. O nicä bir temel gibi bizim dilimizdä, onda çok laflar. Bölä kimär kerä bir laf işiderim, ekindä türklerdä dä işittim, deerim, acaba bizdä var mı? Gelerim, açêrım, onda var. Demäk ki, çoyu lafları biz bilmeeriz, üüredilmedik, üüredilmedik, işitmedik. Kullanılmadı. O da var. O da var. Te ne kadar bän büüdüm dädularlan, malilärlän, bän çoyu lafları annamêêrım. Baht o ne? Da. Baht o судьба. Это капризы судьбы. Naz, nazlı. Nazlı bileriz. Da. A baht ta o diil ecel, ama bän bilärdim ecel. Bu ecel kullanêrlar çok kerä diil dooru. Ecel o трагическая судьба. O ecel çekti deerlär, açan te birär gitmiş ta kaybelmiş, kurban olmuş, ne yazık. Te o eceli çekti deerlär. A bu baht, o baht o bir elin gözäl yaşamak. Ama da yaşamak o yaşamak, hertürlü işlär dä geçirersin onu yaşarkan. Belli bir şey. Başka kiyatlar? Bölä. Sora Menevşalar çılgında, benim te bu kiyadım. Bu da bir kısa roman. Bizim gagauzların yaşaması için, bizim gagauz kadınnarı için taa çok. Ne dä geçirmeselär, alacınız, okuyacınız, bän bütün onu annatmayacam, ama ne kadar da diilmiş kolay onnarın yaşamaları, kısmetleri, onnar hep o kadar incä ruhlu, dünneyä açık, yalpak, işçi, arif karılar. Bän bu kiyadımı adadım 50-ci yılda kadınnara. Bän her kerä aalayacam çıkêr bundan, çünkü o bizim mamuların yaşamaları. Onnarı bän bilerim, taman kolhozlara toplardılar. Onnar gençtilär, uşak büütmää savaşardılar. Da kimsey düşünmedi, onnarı kattılar bizim yaşamaya da kimsey düşünmedi, ani onnar karı, ani onnar incä insannar. Onnara deyni büük, bekim dä diil, onnarın kuvedinä görä. Ama te bu incelää görä hep o kadar onnar çok dayandılar, uşak büüttülär, hem dä yaşamayı da düzdülär. Çünkü karıdan çok biter. Dooru. Karıda durêr iş, bu dooru. Burada da annamêêrım, menevşalar o ne? Menevşa. Genä çiçeklär. Bän çiçekleri bilmeerim. Çıkarayım. O fialka, te o da bir problema. Lääzım te alınmaa, biz kızlar te muzeydä, bän muzeydä şindi çalışêrım. Düşünärdik dä gagauz dilindä çiçeklerin adlarını, herbir büyän otun adlarını yazmaa. Olarsa pek islää olacek. Var mı acaba o sözlüktä, var mı Gaydarcıın sözlüü? Onnarda var. Var. Ama açan onnar da orada, burada, a bölä tenä çiçeklär. Tam ruja, mercanka, menevşa. Da. Çıvgın da, çıvgın это гроза. Menevşalar çıvgında. Çünkü fialkalar, bilersiniz, incä, narin çiçeklär. Da onnara yaayêr, geler çıvgın onnarın üstünä. Ama çıvgından sora onnar genä doorudêrlar yapraçıklarını da genä büüyerlär. Da. Ve onu nicä bizim karılarımız, analarımız bizim. Ne gözäl maanalar bulêrsınız bizim insannara deyni. Ama açan bizim insan halizdän ölä. Pek. Acaba şindikilär dä mi ölä? İnsan diişildi. Diişildi. Ama çok pek var. Biz ölä yukardan kimär kerä düşünersin, oy, bunnar tanımayacek, annamayacek, saymayacek. Diil ölä. Var insan arasında, uşakların arasında, gençlerin arasında da bizim mentalitetimiz korunmuş, neredäsä taa korunmuş. Allah versin ileri dooru da hep kaybetmesin. Da. Şükür. Bölä dä uşaklar için okumak ta problema, bilersiniz şindi. Da topladım onnara deyni haydın okumaa, biraz peet, biraz var düz yazıda, ama taa çok bilmeycelär burada. Burada onnar te görersiniz mi? İstärseniz. Bilmeycä gagauzça hiçbir kerä okumadım. Rusça çok gözäl okudular, ama gagauzça hiçbir kerä yok. Ya bak şindi herbir, istärsän sän dä varınca okuyasın bir, bizim siiredicilerä bir okumaa var mı? Oku bir, angısından biz taa, taa bilinän, hadi alalım. Aha, bunu da al. Fidan daanık dallı, yatkası çok faydalı. Onu kırmaa denärseniz, tez verilmäz çetin ceviz. Ya ne gözäl. Bän asıldan siirek okuyêrım gagauzça. Bän var nicä yanılêrım okuyarkan. Aha, neçin deyni, te burada koymaa lafı deyni, uşak koysun deyni. Burada lääzım olsun denäyiniz. Denäyiniz. Tabii, ceviz. Ceviz. Gözäl. O zaman siz okuyun. Siz taa dooru okuyacınız. Ya tombarlak, ya oval, olmuş dadı tatlı bal. Dallarını tutêr erek, fidanda fidan tıkışık erik. Da, bilä bu, yaptık onnarın, gösterdik da ne onnar. Resimnär. Resimnär okuduynan, hem bu nicä rifma da üüreder uşakları, rifmaylan lafetmää, hem dä dünneyi açmaa, meyvaları açmaa, zarzavatları. Gözäl, gözäl kiyatlar, şıralı, uşaklara deyni interes. Kadar ki biz uşaklara bu büünkü gündä lääzım telefonnarı alalım. Kendimizin erimizdän dä onnarı çıkaralım da sora olacek işlerimiz dä islää. Bän dä sanêrım, ani deerlär, ama te bilä iştän aldıynan onnarı, onnar küsmeyeceklär. Ani bilmeycelär, onnara sölä, sölä, onnara oku, bekim söleyişleri oku, tanısınnar bir şeylär. O metodika küçük, onnarın boyuna deyni. Onnar lafedeceklär. Ama bän dä, hiç kimsey annayamadı, nesoy genç ana-bobalar geçtilär rus dilinä. Te bu te bir, bölä bir kertik oldu. Ani şaka gibiydi ilkin geldi, ama şindi bu bir büük tragediya bizim dilimizä. Açan okullar geçti rusça, o yavaş-yavaş, adım-adım buna geçti. Hem dä biraz taa açıldı internet, da insannar onu kullanarak döndülär başka dilä gencä. Açıldı, açan rus dilinä geçtik, belli ki o bir pek büük bir yanlışlık oldu. Ama te biz rus dilindä lafederdik, üürenirdik, şkolada gezirdik. Biz aralıklarda, dışarda, bir aralığımızda gagauzça lafederdik, evdä gagauzça lafederdik. Ama şindi te o er döndü rus dilinä. Da, aylelär bir büük zarar. Ayledä ana-boba lafetsin. Da hepsinä dä, bizdä şindi çoyu annêêr bunu, gençlär. Analar götürer uşaklarını. Ama geçerlär gagauz dilinä, var. İsteerlär geeri dönmää. Ne gözäl. Onnar bilsinnär uşak dilini. Bu rus dilini belli ki zengin, büük dil. Biz onu bilelim lääzım. Ama kendi dilimizi küçüktän evdä lafet. Ayledä lafedildi, dooru. Da, bän dä deerim, ani o diil ani senin borcun, ama o senin günahın da. Çünkü Allahtan yaratma bizim halkımız, nicä dä herbir halk. O diil bölä bir şaka. İş, ani bän atılacam dilimdän, sän kendindän atıldın. Allahın yaratmasından atıldın. Te bunu etişsä te bu genç ana-bobalara, sanêrım, ani nasıl lafedecek. Bizim olsa hep etişecek. Buna çalışêrız, ani etişsin. Taa bir kerä durêr masa üstündä. Bu benim büük ilk romanım. Kadem kaynaa. Te bölä bir roman, kadem, o nicä bir благосостояние. Kadem — это очень такая жизнь по-доброму устроенная. Mutlu yaşamak. Mutlu yaşamak. Da neredä onun kaynaa? Te bu romanda. Источник счастья. Da благоденствия. Halis çevirdiynän bän te türk dilinä, bän bir lafı alacekana, belli ki bän onu, o varsa bendä, sora bän çekederim düşünmää, acaba halizdän kim taa onu, alêrım Gaydarçının sözlüünü, açêrım büük sözlük türk dilindä, bizim da, orada da, bizdä dä var bu kadem. Благосостояние, благоденствие. Bakın, ne kadar laf biz bilmeeriz. Da, baksana, ne gözäl laf. Var, благоденствие deyecän. Rusçada var bu laf, ama ne, bizim gagauzlarda bölä laflar yok. Tän yanında, kısadan, kadem kaynaa. Da, neredän bu kaynak? Bu kiyadı yazmaa deyni neredän sizä ideya geldi? Roman ölä bir istedim, ani sovet vakıdını göstermää, çünkü te gençlär, siz dä, başkaları da bilmedän, kim yaşamadı o zamankı vakıtlarda, ona deerlär, da hepsi diilmiş dooru, hepsi yannış, sade yaşamışlar. Da belli ki var kötü tarafları da, var beki ölä işlär, ani diildilär lääzım olsunnar. Ama pek çok işlär vardı, insan yaşadı biri-birinä yardımnayarak, biri-birini sayarak, severäk, o soydu, o tölä oldu bir atmosfera gibi yaşamakta. Necilär olardılar, toplanardılar. Bunnarı bän dä taa aklımda tutêrım. Tutêrsın aklında. Taa gelärdilär, hepsi senselärdi, çamur kaarardık, iş kaldırardık, ev, bu. Bu aar işi insan yapardı, nicä sansın bir konuşunca bir düün. Neçin açan hepsi bilä, o zaman o kadar aar da gelmez. O sana bir laf sölemiş, bir şaka sölemişlär, bir dä gelmiş yardım edivermiş sana, da zor gelmeer. Büün sän bunda, burada toplanmışsın, senselär hem dä bilärdi biri-birini. Uşaklar oynêêr, onnar biri-birinnän tanışêr. Bunnar işleer bilä, hepsini genä toplêêr senseleri, komşuları, dostları bir erä. Da böläydi, kär kolhoz işleri dä genä hep böläydi. Belli ki vardı ölä işlär, te bän burada söleerim, ani te bu kliseleri kapardılar, kapardılar kliseleri, ama gençleri hep o kadar kapalı klisenin kapularında onnarı bireri getirärdilär orada. İstemez erinä. Yok, kimsey istemez etmärdi. Klise kapalı. Ama o, te şindi dä geler, gelin kendi evindä, güvä dä kendi evindä, da toplanardılar diil, pek çok savaştılar, ani kultura evlerindä, başka erlerä, ama yok, sayardılar, ani kısmet olacek sade ozaman, eer onnarı sadıçlan klisedä yannaştırarsalar kapalı klisenin kapularının önündä. Te ozaman onnar oradan çekedärlär, sora giderlär yazılmaa, kalan işlär sora çekedärlär. Te bölä işlär. İnsan bakmayarak, ani yasaktı, yakışmazdı, genä dä gidärdilär. Orayı gidirdilär, onun klisenin önündä. Bunnarı hepsini annadêrsınız bu kiyattan. Annadêrım, bän onnarı annadêrım, nicä yaşamak gidärdi, ama belli ki romanda var kendi soruşları, var kendi kahramannarı, var gençlär, var sevgi, var mayıllık, var çok görmäk, var köstek koymak biri-birinä. Nicä dä herbir yaşamakta var. Herbir vakıdın işleri. Herbir vakıdın. Belli ki zorları geçirmeklär, sevinmeliklär, hepsicii bunnar var. Kim okuyêr, bän, okudu, kızlar deerlär. Bän ilkin, deer, çekettim kendi kendimä okumaa da, o kadar beendim, ani bän yalnız, ama seslän okudum, te, annayım, a da geçsin içimä deyni romanı. Bir insancık, gözleri yaşlan dolu, deer, prям sansın benim yaşamamdan alınma, alınma, nesoy, savaşêrsın yazmaa ölä, ani zorluklarda insan demesin, ani dünnä kaybeler, ani yok maanası yaşamanın, neyä gider. Ondan sora olêr bir aydınnık yaşamakta. Bu kiyadı ne zaman başladınız yazmaa? Onda bän çok yıl topladım material, bir 10 yıllık taa. Açan çekettim yazmaa, yazardım ozaman taa peetleri, ama prozaya deyni materiallar tölä bireri yazdım, atêrsın o bireri, ani yazmasaydı ondan bir şey toplayacam. Yazıcılar yazarkan her kerä annêêrlar, ani bu kiyat gidecek bir, nicä demää, pokoleniye, bir kuşaa. Siz onu yazarkan nesoy düşündünüz, kimä taa çok onu? Taa çok gençlerä mi, osa taa çok te o kuşaa, angısı yaşadı da bir nostalgiya gibi olsun onnara? Benim dä, te bän yazarkan bir şey bän düşünmeerim, ani te koyayım kendimä bir amaç, цель, ani te bän isteerim ki bunnara açmaa gözlerini, buna yok. Bän isteerim göstermää yaşamayı, nicä o var. Herbir taraftan. Da okudular küülülär dä, okudular Komratta çok pek üürenik insannar da, hepsicii kableder kendi yaşamasına görä, kendi bakışına görä. Burada bulêr ölä fikirlär, ani meraklı görüner. Bu kiyadı çıkardınız, tiparladınız angı yılı? 17-dä bän onu, 18-dä yaşamamda oldu ölä bir vakıt, ani bän onu çıkaramadım, ne zaman ölä istärdim. Birazcık bir-iki yılın içindä çıkardım. Pontosta genä. 18-dä. Pontos burada, Moldovada? Moldovada, Kişinövda, izdatelstvo. Kaç kiyat tiparlandı? Te bendä dört kiyat tiparlandı. Bir dä bendä çevirmä, bendä çevirmelär var, bu kiyadımda da var çevirmelär. Bän çevirdim Bunini, çevirdim, Esenindä dä var çevirmelerdä. Anna Ahmatova var. Hepsi kiyatlar var. В смысле, çevirdim onnarın peetlerini. Ama onnar tiparlanmadılar. Peetlär burada. Verdilär te bu kiyadıma benim. A bu kiyat yayıldı pek mi? Bu roman Kadim Kaynağı. Geçti bibliotekalarda, küülerdä birär-ikişär bibliotekalara düştü. Bizim siiredicilerimiz acaba neredä var nicä bulsun bu kiyatları, te deyecez, Kongaz bibliotekasında birkaç var, Komratta birkaç var, ölä mi? Da, da, bibliotekalar. Herlerdä var nicä bulmaa. Türk bibliotekasına da orada uuramaa var nicä, bizim Komratta regional bibliotekada da var. Bän isteerim ne sölemää, ani da elektronnıy variantta istärseydiler kimsey dä bulmaa. Bizim aaraştırma merkezimiz Mariya Martinoviçin adına, bilersiniz onu. Onnar ölä bir teklif yaptılar yazıcılara, ani veriniz bizä o yaratmalarınızı, angısını isteersiniz elektronnıy variantta, da biz onnara verdik. Da onnarın saytında var nicä bulmaa. Hepsi var nicä okusun elektronnıy variantta. Ama diil hepsi. Bän romanım benim taa yoktu sansın. Romanı bän vermedim. Bunnarı bän verdim. Onnarı var nicä bulsun. Ama genä dä roman da var bibliotekalarda. Da, da. Gözäl. Siz dediniz taa ileridän, ani insan, yazıcı istediinän bir şey yazmaa, o lääzım olsun yaşamanın koyusunda, görsün hepsicini. Ama ondan kaarä dä lääzım gelsin bir ilham dediniz, dooru mu? Вдохновение. Onu neredän alêrsınız? Onu hiç kendin almêêrsın. Nicä o neredän geler? Kimsä geler, beki muzıkadan, beki kimä, nicä? O seni, herkezin belli ki, herbir yaradıcının kendi var, наверное, geler. Nesä da dürter derindän, da dürter ölä, ani neredä yapsan, ne dä yapsan, nereyi dä gitsän, o fikir seni raata brakmêêr, taa sän onu üzä çıkarmayıncasına. Ama sän onu yapêrsın, çıkarêrsın, ama sora açan bir parça koyêrsın, o biraz dinnensin, da açan açêrsın, sora sän onu beenmeersin, çok bulêrsın orada yannışlık, üreenä görä diil, enidän onu bakêrsın. Çok-çok kerä baka-baka, ayıplaya-ayıplaya, sora bitki-bitkiyä çıkarêrsın. Ama te o fikir, angısı brakmêêr raata, o nesoy geler, nicä, nedän sora mı, nesoy söleyim, ani, Bu, bilmeerim, kimdän nicä, ama bendä dä bölä bir var duygu, ani her bän onu yapmarsam, bän kalan işleri hepsini boşuna yapêrım. Yok mana bir dä iştä, her bän bunu yapmarsam. İçim hasta gibi olêr. Bir taa hafizim dä başka işlerä dä kaybeder, her bän te bu işi bitirmärsem. Bu deyecez, ani yaşamanızın bir büük maanası, kiyatlar. Ne gözäl. Ne gözäl, ani yaşamamızda var insannar, angıların işleri raat durmêêr da onnar yazêr gözäl kiyatlar. Acaba ne zorluklarlan buluşêr bizim yazıcılar Gagauziyada? Bir kiyadı yazmaa deyni, bu kiyadı tiparlamaa deyni, yaymaa deyni onu insana. Bizdä çıkarmaa deyni, tiparlamaa kiyat zor bir problema, büük bir problema. O taa çözülmedi, sanêrım, ani. Bizdä lääzım olsun bir merkez, angısı olsun nicä cuvapta gibi, te bu kiyatları yayınlansın deyni. Bän, daje ţenzura da lääzım olsun, olsun lääzım ţenzorlar. Makar biz çok kerä deeriz, te sovet vakıdındakı başka ţenzura, kimisi kaparmış. Net, kimdä var vergi, o bakmayacek bişeyä. Ama nedän, neçin bän söleerim, ani lääzım olsun bizdä kritika da, hem dä ţenzura lääzım olsun deyni, istämeerim kimseyi konkretno mana bulmaa, ama insan çıkarêr bir iş, o sanêr, ani o yaptı, onu nicä düşer. O annamêêr beki. Verdiynän orayı, ona göstereceklär. Te bu plagiat, sän andasa okumuşsun onu, senin şartına sän onu gagauz dilindä yapmışsın. Verersin nicä sansın kendi işin. Olmaz. Olmaz. O yaratmanın diil sade rifmaları, kuyrucukları olsun, ama o senin ideyan da lääzım olsun, senin fikirin dä hep senin lääzım olsun, te ozaman o senin yaratman olêr. Ama sän aldın sıyırını, bütün dünnedä o kadar, şindi internettä o kadar çok işlär var. Ani kaptın bir, plagiat söleersin ona. Kaptın da savaştın onu rifmalamaa da, hızlıca alatlêêr da gençlär dä, hızlıca vereyim, bendä te bu oldu. Te bölä işlär olmasınnar deyni, nasıl nicä, bekim aaraştırma merkezdä mi, neredä olacek, ama bir, beki dä az, bir üç-dört kişi beki. Beki bir başka işlän dä zanaatlanmışlar, ama bu iş tä lääzım nasıl nicä olsun. Diil ölä, kimin ne akıl buyurêr çıkarêr, orada var çok yannışlıklar, çok laflar da diil erindä. Te bunnarı lääzım esaba almaa, ansın da bizim literaturamız o zaman çıkar. Bir sürü redakţiya lääzım. Lääzım, lääzım. Hem kritika da lääzım olsun. Yani nasıl da, te biz çekettiydik, okunsun bunnar, mesela Komratta, te bibliotekasında çekettiydik toplanmaa da, ne yazmışsın, okuyêrsın. Burayı toplanêr yazıcılar, üüredicilär, başka okuyucular da, angıları isteerlär okumaa gagauz dilindä. Da onnar okuduynan, onnar angısını kablederlär, angısının içindä beki çekedersin tartışmaa. Bän ölä düşünerim, sän bölä düşünersin. Nicä taa dooru. Te bölä işlär pek lääzım bizim literaturamızda. Siz bu kiyadı açan tiparladınız, bän bilerim, 2018-dä oldu vıstavka, sergi, dooru mu? Oldu, onu, ne söleyim, onun parçalarının çoyunu şkolada programaya koydular. Gagauz dili uroklarını aldılar. Seminarda, universitettä o romanına görä yaptık. Prezentaţiya gibi yaptım. Ama sora okudum, ani olarmış, siz toplanarmışınız avşamüstü mü, osa ne, osa gündüz mü, ani okumaa da paylaşmaa, kim neyi annadı. Acaba şindi ölä olêr mı bir şeylär, ani te insannar toplansın, gençlär toplansın, okusunnar, paylaşsınnar kiyatlarını? Pek dä gençlär, bilmeerim, toplanêr mı, ama bizim boydaşlar, taa gençlär dä toplanarlar da, pek büük faydalı bir iş var. Hem literatura geçer insan arasına, okuyucunun arasına. Hem dä yazıcı da annêêr, ani neredä islää, lääzımnı iş yaptı, neredä lääzım beki kendindän açsın da düzeltsin. Te bu pandemiya çok erdä engel etti. Çok işlär kapandı. Biz o zamanlardan toplanırdık. Sora oldu, te şindi düşünärdik, buluştuynnan deersin, pek prosto, ani toplanmêêrız. Toplanalım lääzım. Orada açık ürektä, gözünä bakıp-bakıp söleersin, nicä var. Diil ölä okuduynan kimdäsä laf işittirmää, yakında bir şeylär. Burada küüdä toplanardınız? Yok, Komratta Türk bibliotekasında, Atatürkün adına var biblioteka, bilirsin, orada toplanardık, Vasilisa. İslää olacek, enidän enilärsiniz bu programayı da gençlär dä toplansın. Saa olun, Vasilisa birkaç kerä ölä lafetti, deer, başkası da dürter, deerlär, hadi genä toplanalım. İşlär bitmeer, yaşamak gider, ama bu işte lääzım. Orada onnar çok gençlerin yaratmalarına da konkurs yaptılar. O da bir pek büük iş. Gençlär verer orayı kendi yaratmalarını. Onnar sora vererlär, kimi sayêrlar, ne uurda var ne yardım etsinnär, bakêrız, da er alêrlar, onnar okuyêrlar. Gençlerdän çıkarêrsınız talantları. Da, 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 da. Sizcesinä insannar, gençlär taa çok okuyêrlar mı büün? Az, az okuyêrlar. Neçin, taa çok buluşmaa, toplanmaa lääzım olmalı. Tölä ani okumuşlar, ne andası tribunadan, radiodan pek faydası var, televideniyenin pek faydası var. Ama açan toplanêr gençlär, toplanêr kim beener okumaa gagauz dilindä, te bu iş ilerleder. Bundan yapêrız çıkış, ani lääzım buluşalım Komratta, bibliotekada. Da, da, buluşalım bibliotekada, onda mı, başkada mı, neredä, neredä toplanmaa. Enilemää bu programayı. Acaba bana interes sizin bu yaşamaya bakışınız bir yazıcı, bir peetçi olarak ayırılêr mı insannarın bakışlarından? Var mı bir şey, ne sizdä özelleştirer, deerim? Zerä peetçilär, bencesinä, onnar bir yıldız gibi, ani yukarda durêr da hepsindän ayırı durêrlar. Nu, zor bir soruş, zerä herbir insanın bakışını da bilmeersin. Tölä kimär kerä görüner insan tölä, gidersin sokakça, seläm vermiş, geçmiş, da hiç bilmeersin. Te burayı bizim muzeyimizä dä açan gelerlär, da açan oturêrız da lafederiz. Nicä deerlär, var Turgenevdä «Отцы и дети». Te bu zorluk. Bu zorluk her kerä var. Biz belli ki, yaşamak gitti ileri, onnar, şükür Allaha, ani onnar giderlär, ondan bir adım da kalmasınnar geeri dä, onnar lääzım gitsinnär, da biz onnarı lääzım annayalım. Neredä bän istämeerim dä nasaatlamaa, üüretmää tölä te, nicä deyni, Rusça dediin, морализировать mı? Вот, где-то moral okumaa tölä te. O zaman onnar atılêr bizdän. Nicä deyni, onnarda başka görüş dünneyä deyni. Ama onnara dünneyi açmaa tek te bölä işlerdä, annatmaklan, göstermeklän, bän beki yazmaklan, kimsey dä yapêr başka işlär, kilimcilik, başka işlär, gösterer onun gözelliini. Da onnarın mayıl olsunnar bizim gagauzların adetlerinä, giimnerinä, masallarına, herbir işä interes çeksinnär lääzım bizdä. Mayıllık aşırı. Benim buna vardı sorum. Ani acaba bu büünkü gündä gençlär, uşaklar, angılar, giderlär, duêrlar telefonnan ellerindä, onnarı acaba nesoy ayırmaa, nesoy onnara sevgiyi dilä vermää? Siz bu cuvabı verdiniz, ani mayıllık. Ölä dä, ölä buyurmaa diil lääzım. Te var ölä dä peetlär, okuyêrsın, plakatnıy, buyurucu. Lafet gagauzça da, o lafedecek bir kerä. Ama sän açan gösterecän, ani te görersin, te bu lafı bilersin, a te gagauzça te bilä. Hadi söleyecez bölä. Da ona geçer o laf. Mayıllıklan, intereslän, tölä onnarı sanêrım çekmää bizim, atılmasınnar gagauzluundan. O zaman kalêr bir soru, nesoy yaklaşmaa, nesoy taa yakın olmaa gençlerä, angısınnar hep bir kaçêrlar neredäsä. Herbir zaman gençlär kaçar. Ama hep o kadar kalêr da nesoy. Kalêr. Te o zaman biz dä kaçardık. Biz okula kaçmışın gençlärlän, uşaklarlan. Orada muallim beki söleer sana, te kızım, ama o hep o kadar söleer. Bän söleyecäm, bän bildiimi söleyecäm, sän ötää dooru yap. Açan sora geçti vakıtlar, duyêrsın, ani kalmış neseydi. Pişmannık var, neçin seslämedim acaba taa derindän, taa bileyim onnarın yaşamalarını. Bu dooru. Giderlär laflar, onnar pek şaşılacek, etişerlär 10 yıldan, 20 yıldan sora. Geçä gelerlär. Siz dediniz, ani bişey yazmaa deyni lääzım yaşamanın koyusunda olmaa. Acaba yolculaa nicä bakêrsınız, путешествиелерä? Bän sayêrım, ani onnar pek lääzım. Belli ki var ölä yaradıcılar da, ki biz dä o kadar da pek dünneyä gezmedik. Da burada kaynadık gibi, da hep o kadar yazdık, hep o kadar dünneyi açtık. Ama gezdiynän dünneyi taa geniştän bilersin, taa insannarı açêrsın kendinä deyni. Da lääzım gezilsin. Hem dä pek lääzım, da bän söledim, ani Türkiyada te şindi bu forum oldu. Peet, Türk dünnäsı peetçileri topladılar. O kadar çok bu yaşta, o kadar bän gördüm, ne kadar bu yaşamamda, o kadar da çok kendinä genä açêrsın dünneyi da genä senin için nicä sanki zenginnener da isteersin tanıyasaydı gagauz literatura, gagauz dilini deyni yapasın. Yok mu korkunç, ani insan çekettiynän yolculaa bir başka memleketä, o başlayacek orasını beenip tä oralar için taa çok yazmaa, kendin erlerini unudacek ya da görecek, ani kendindä taa az, ne kadar başkasında? Yok, bendä dä bir fikir olêr, ani ya bak, ne ona yapmışlar, ya ona ne yapmışlar. A biz dä sade bu kadarcık yaptık dilimizä deyni. Lääzım taa işleyelim, taa lääzım genişledelim. Siz bölä düşünersiniz, acaba hepsi ölä düşünsün? Ölä düşünsün. Sanêrım, ani seversäydin halkını, milletini seversäydin, sade bölä neçin olsun bizim halkımızın, bizim literaturamızın, bizim dilimizi zengin edelim. Bizim dili lafettik da, acaba inanêr mısınız, nesoy bakêrsınız bizim dilimizä, nesoy prognozlar ya da bizim gençlär nesoy dönäbileceklär mi acaba hem dä geeri dilä, ani onda taa çok lafetmää, üürenmää, işlemää o dili? Bän sanêrım, ani bu umutsuzluk vakıdı geçer gibi sansın. Oldu tölä bir vakıt, ani çok hepsini kolverdi ellerini sansın, hepsicik oldu. Ani yapamayacez bişey. Ama şindi açan te görersin, ani ana-bobalar, gençlär dä lafetmää başlêêrlar taa çok, pek çok da programamız var dilimizi taa geniş kullanmaa deyni. Bän sanêrım, ani diil geç. Var nicä, ama pek çok işlemää lääzım. Pek çok yapmaa lääzım herbir uurda, ani gagauzça, gagauz dilindä, gagauz dilindä her il boyu bir plakatta yazmaa, lafet gagauzça, lafetmeyecek hiç. Ama sade, ani kimiz biz, dünnä halkların arasında biz kimiz, hani bizim erimiz, neredä dilimiz? Sän ne kadar da savaşsan, sän gagauz yaradılmaysın bu dünneyä. Sän kal gagauz, koru gagauzluunu, bil onu, oku, te bölä, sade sanêrım bölä. Dediniz, herbir tarafta lääzım onu koymaa. Herbir tarafta därkän, okul dışında taa nereyi var nicä dili kakmaa, neredä, angı uurda neredä lafedin. Nereyi dä gitsäk, eer gitsäk, lafkalarımıza gitsäk, orada da selemdän çeketmää, selemnär gagauz dilindä. Biz açan gideriz, şindi selem vereriz. Sabaa hayır olsun, zaman hayır olsun. Şindi diil sade beni, ama başkası da açan başladılar gagauzça selemneşmää. Açan bakêrlar, sırıdêr da deer: zaman hayır olsun. Artık bilerlär. O ilersinä alêr. Ani biler, ani lääzım. Hep dä bölä şakacık beki, az, küçük bir adımcık, ama o da pek büük adım. Sora gagauzça sän selemneştiynän çekedersin gagauz dilindä dä lafetmää. Bän te sayêrım, hiç diil dooru toplanêrlar 50, 30 kişi, bir kişi diilsä gagauz. Onun beterinä lafetmeer. Onnar ölä sayêr, ani te onun beterinä lafedecez. Yok, sän diil onun beterinä. Sän dä kendinä ilk, ani yok saygın. İkinci dä, ani sän buldun bir maana, ani lafetmemää kendi dilindä. Çünkü bu kişi, o kişi insan arasında bulunduuynan, bu kadar çok onunla yaşadııynan, istediynän annayacek o da. Onda da olsun saygı bizim halkımıza. Ani sän gittiynän, herbir erä gittiynän, neredä başka dil, senin beterinä kimsey lafetmeyecek gagauzça. Dooru. Ama biz lafederiz, neçin ölä. Biz pek saygı duyêrız herbir halka. O, kavıçkalarda saygı. Ama kendimizä saygı hiç yok. Kavıçkalarda kendimizi ilk erdä sanêrım lääzım, ani dilimiz dä bölä halda bulunêr, lafetmää lääzım her erdä. Biz dä büün geldik sizä, İi Çoban kanalı. Da isteeriz sonunda sormaa, acaba bizä ne soy bakışınız var? Bän deerim, beki nesä kaçırdım, ama bän sizi pek siirek baktım. Da şindi bundan sora sanêrım taa sıkça kanalını açacam. No ne kadar da gözümä dä ilişti, ne kadar da bän açtım. Siz yaşamaya, insana iilik, iicesinä danışêrsınız, beenersiniz, beenmeersiniz, nicä sizä beki bakêrlar, ama siz iicesinä ilerledersiniz, te bu insanın ruhunnan işleersiniz, bana te bölä geldi. Acaba yaptıımız yardım edecek mi dilimizi ilerletmää? Gençlär dä orada var, sanêrım, ani olacek diil boşuna. Ne dä olsa, hiçbir kerä bilä diil, olmêêr boşuna. Bän te bu hiç umutsuz, o beki birazcık ayırı bu dildän, ama geler bizä bir insan küüyümüzä. Okumuş romanı, Beşalmaya geldi. Da deer, nesä, geler, isteer muzeyi bulsun. Ama geçmişlär dä gitmişlär merkezä, te o endi. Dermiş, neredä muzeyi? Dur, bän okuduydum romanı da, te bu kultura evin, neçin var bendä opisaniye, benim küüyü Almalık, söledim, ama taa çok Beşalma için yazdım. Da ona karşı, kultura evinä karşı lääzım olsun, te buralarda lääzım olsun. Da bän dä çok iş aklıma gelärdi yazarkan, ama ani kimsey dä orientir bulacek yolu kiyada görä. Kiyada görä, te onuştan. Ne dä yapsanız, hiçbir şey geçmeer ölä boşuna, olmêêr. Yapınız, işleyiniz gagauz dili uurunda, kulturasının uurunda. Pek gözäl te bu temaları almışsınız, ani açınız literaturamızı, bu kadar çok kişi sesleer, okuyêr, bilsinnär. Saa olun. Biz pek sevineriz, ani büün sizinnän tanıştık taa yakından. Bu kadar bir sıcak sözümüz vardı, söleyim doorudan, bir alay lafta üürendim eni. Hem dä var büük havezim te şindi açıp almaa kiyatları okumaa, hem dä Gaydarcının sözlüünü açıp taa üürenmää lafları. Çünkü halizdän var zengin dilimiz, angısını hiç bilmeeriz biz, gençlär. Bän dä bu gençlär için ne istärdim, aklıma geldi. Şindi benim üürenicilerim Rossiyada pek çoyu, bilersin, ani orada çok. Da bir dä geldi bir ansızın bir telefon bana. Saa olasın, Marya İvanovna, bän deerim, bän sanêrım, ani üürediciydim, deerim. Deer, diil, yok, radioda gidärkän koymuşlar audio, vardı burada Vasilisa Grajdan, sän bilersin, bilmeersin, jurnalist, o pek büük işlär candan yaptı. Da yazıcıların peetlerini, kimin annatmalarını yaptı, audio yazdı, diil video yok, ama audioda. Şindi onnar neredäsä düşmüşlär radioya, da giderkän deer, sesleyelim sizin annatmanızı, deer. Yaşlan doldu gözlerim. Bän o kadar evä istedim, o kadar sevindim, ani bän gagauz dilini işiderim. Aklıma geldi herbir iş, küüyümä çekti. Te görersiniz nicä, taa neyin dä saydı Tümendä yolca gidermiş da seslemiş. Onuştan ne dä yapsanız, bän bunu annattım o için, ani ne dä yapsanız, herbir köşecik, Tümenin köşeciindä siz lääzım olacınız. İi niyetlän varkana, bendä var te bölä birkaç bundan niyetin nicä saydı. Te sizin dä programanızda için, onuştan da okuyêrım bunu. Yazayım dedim, ki ii niyetim bendä o bir aleflensin. Söleyim dedim, o kısmetim, bu kısmetim erdä, açan uursuz yok can. Yazılarım her beni açırsalar, kimseydi yapırsaydı kısmetli. Te sizin dä ölä hep yayınnar. Var bir insan kısmetli. Bir, bendä bir olsun. Boşuna olmadı iş. Diil boşuna iş. Bölä. Şindi güz vakıdı, bir kısacık bir peetçääz yakışarsaydı okuyayım. Tabii ki. Güz, güz için şindi. Bir dä, iki dä. Da. Güz kıpımnarı. Kıpım bilersin ne o? Моменты. Aha, момент. Мгновение осени. Güz kıpımnarı. Payak gergefi kırnacık gerdi. Çii düzmää kefi boncuunu dizdi. Rüzgercii duyup, sallandı dalcaaz, tapturu olup, ürkündü kuşcaaz. Kopuştu yaprak ardı-ardına, donandı toprak sarı altına. Gözäl. Te bu o kadar bizdä gözäl, bu güz, bu güz pek şık uzadı da, bölä bir vakıt var, ani hep taa eşillik tä büüyer, gözäl renklär tä, türlü-türlü, da te bölä bir peet bendä bu bizim Bucağımızda, bizim erimizdä güz için. Sanêrım, ani te bölä işleri okuduynan mayıl olaceklar hem kendi topraana, hem kendi dilinä. Da isteyeceklär bilmää dilimizi, sanêrım, ama okumak lääzım. Bän dä buna inanêrım. Ani hem dä görerim, ani insan büüdükçä, kendimdän sayêrım, ani büüdükçä taa da başlêêrsın saygı duymaa topraana hem dilinä. Taa uşakkan annaşılmêêr, başlêêrsın, isteersin bilmää başka dilleri, gitmää nereysä, sora sansın başlêêrsın oturuşmaa burada da kendi erini bilmää. Pek dooru. Bän dä pek sevinerim, açan işiderim, ani gençlerin kim kalmış burada, üürenmiş, kalmış da neysä dä yapêr kendi topraanda. Neredä duumuş, orada da yaramış, ölä dä deerlär. Ölä deerlär. Ama bizdä çoyu istämeer yaramaa kendi erindä, nicä göreriz. Da. Geçecek bu vakıtlar da, sanêrım, ani belli ki bizdä burada muzeydä okuyêrız Gumilöv, Lev Gumilöv, varsa işittiiniz. Te o söleer, ani herbir halkta var ölä, o da geçirer yaşaması, istoriyasında te onu, ne geçirer insan büüyärkän. Halkın da var uşaklıı, gençlii, yaşlı oldu, ne ihtärlêêr da, var halklar duyulêr, ani artık sän sorma, ama bän bizim halkımızda bän duyêrım, ani onun uşaklıı geçti, ama onun Koyu gençlii şindi. Gençlik boyunda, gençlik yaşında bulunêr taa halkımız. Hiç ölä düşünersiniz? Bän, neçin deyni, açan lafederim te gençlerlän, onunnan-bununnan lafetmişim, deerlär, havezleri yok. Ama biz haveziz. Neredä dä bulunsa, o havez iş yapmaa, havez dünneyä, taa kaavi ruhtan da, taa kiminnän dä bulunêrlar. İstämeerim sölemää, angı milletlär, ama milletlerin arasında bulunêrlar, deerlär, biz prямо annamêêrız, nedän onnar ölä, nedän deyni, bekim onnarın vakıdı bekim geçer artık. Ama bizim halkımız tamam şindi bir nesä da, bir naşey da lääzım yapmaa, dilimiz ilerlesä, dönsäk hepsimiz dilimizä, bizim halkımız çok yıllar kaybedecek. Sanêrım, ani büük insannar, yazıcılar, peetçilär, işçilär, ani kultura işçileri çok kuvet koyêrlar. Hem dä milletimiz dä, esap alêrım, ani isteer, koyêrlar para, isteerlär dilimizi tutmaa. Da sanêrım, ani bunnar hepsi bizä yardım olacek. Mutlu yaşamaa hem dä durmamaa işsiz, yapmaa nesä da, bu iş ilerlesin deyni, diil beklemää, kimsey dä yapacek. Kim ne olur, siz dä yapêrsınız programmalarınızı. Biz yazarsaydık, televideniye o söleer, seslenir, işidiler, herkizin kulaana ilişer. Da ölä herbir uurda bibliotekalar işleerlär, bolniţalara gider, lafkalara gider. Burada lafedärkän gagauzça deyni, orada da lääzım. Ona da işittikçä sıkça, onnar da başlayacek lafetmää. Herbir uurda lafedelim biz. Umudumuzlan ilerleyecez ötää dooru, emin olacez, ani dilimiz ilerleyecek bizimnän bilä. Çok saa olasınız bu programma için. Ani bizä annattınız. Isındı canım, hem dä havezim büüdü taa okumaa bu işi. Bän pek sevinerim, ani bu bölä, neçin siz gençsiniz, sizin elinizä kalêr herbir iş. Pek umutlanêrım, ani bizim siiredicilerimizä oldu interes, hem dä onnar da bu dialogtan sora isteyeceklär taa çok üürenmää gagauz dilini, gagauz laflarını hem açaceklar gagauz bibliotekalarında kiyatları.